Niam ntxawm ntsej muag ntsuab tag ho me nyuam los koj thawb tseem qaug tseem ko tes ko taw no kuv tseem tuaj cheem koj kuv coj koj mus pw. Tag kis no yog mas cov tom no ces kuv cawv xwb mas, cov tom no mus ua yeeb pwm xwb mas. Tsis tau laib haus los txog ces poj niam cem yus, yus cem tsis tau laib haus ces mus tshuaj tsis laib kuv na. Kuv ho cawv ho npias los ces pwm xwb los mas tsis muaj no na. Peb cov poj niam txiv peb pom mas, koj tus tub koj xij mus nrog cov khub haus yeeb haus tshuaj, haus dej haus cawv xwb na. Mas yog tias ho muaj li ntawd no koj tus tub koj yuav tau tseg thiab yuav tau qhov na tub. Los tsis muaj li ntawd na. Thaum twg koj tsis pom kuv mus haus dej haus cawv los mus haus yeeb haus tshuaj qhov twg koj tsis hais koj kuv. Thaum twg nej tsis pom kuv haus dej haus cawv los tham qhov twg los hais. Twb mus haus yeeb haus tshuaj nrog cov khub mus ua tej qho tsis zoo. Es nej ho pom nej koj mus haus thaum twg cas nej pom nej tsis hais los ntawd. Cas nej los nyob nej tej los hais tias kuv nim mus haus yeeb haus tshuaj qhov twg qhov no tsis zoo qhov twg los muaj yeeb haus tshuaj twg tsis zoo. Es nej tsis pom thaum twg los cas nej tsis hais rau kuv. Nej cov koj mas tab meeg kuv xwb, tsis tau nej tham li. Thaum ntawd mas tsis txaj muag li os. Niam ntxawm, txiv ntxawm lawv tseem tsis nyob no, twb tseem tshuav wb tus ua tij thiab ua niam ua txiv nyob no ces ua hais muaj li cas los peb mam hu niag kwv los sib tham, sib ntuas tuaj kho neb lub neej kom ua rov qab zoo xwb na. Ces cia saib uas muaj sij hawm no peb mam rov qab sib tham rau. Cov tom koj ces phem dhau ces ntshe yuav tsis yuav ho. Ua li cas tau ua siab ntev na, xav tej me nyuam. Neb ho tuaj.